puedo sentirlos. No tengan miedo, solo háblenme. Hablen conmigo, denme una señal. Qué raro. Parece que esperas oír una respuesta. No sabes esto de mí, pero cuando yo era pequeño, solía tener dones psíquicos. Ya sé. Pero mi abuela los tenía y supongo que los heredé. ¿Cómo es que nunca me habías dicho esto? Cuando me convertí en CSI, sentí que tenía que elegir ciencia o lo otro. Elegí la ciencia. ¿Y lo estás reconsiderando? Sí. Bueno, por Carrie. Y lo que siento por este lugar. Pero las sensaciones por el infrasonido, las vibraciones del ventilador. Henry lo apagó y desde entonces ya no siento nada. Yo aún lo siento. Solo quiero ayudarlos. Es lo único que quiero, que tengan paz. En donde Dios no. ¿Oíste eso? Sí, se oyen como risas. De niños. No, ponlo de nuevo. No pueden saber lo que yo sé. Cegados por los límites de la realidad corporal, ambos son benditamente ignorantes sobre lo que les espera. Tengo una fanática del juicio. Fue un largo camino. Para ti. Buena suerte. Está demente. Sí, demente y tiene sangre en zapato. Su zapato y la huella que encontramos en la escena del crimen concuerdan. Mismo, los tres son lo mismo y eso es mala suerte, ¿saben? ¿Quiere hablar de mala suerte? Pisó la sangre de una mujer muerta. Te recuerdo ¿En serio? del juicio de Walter. Lo sé. ¡Qué maravilla! Ahora, ¿recuerda haber estado en el matadero esta mañana? Claro. Fui a hablar con Walter y mis niños. ¿Sus niños? Sí, eso fue lo que dije, mis niños. Mi familia. La familia que Walter creó para nosotros. ¿Y cuando habló con Walter, le dijo que matará a Carrie? ¿Qué hay de Dog? Yo no hice eso, pero sé quién lo hizo. ¿En verdad?